Donk, sa se plito kom labox edikativ, se ladres, nou donn zot lateknik, aprann lateknik, ladres, lazilite, donk lekilib sur le vélo, et otonom. Zot kapav, si zame ena enn pozision de Alor, toudabor, tre bonn, tre zoli prestasion de sa lekip ki prezante zis avan la. E la, biensir, se lekip Taekwondo, Fédération de Maurice, ki pou fer enn zoli prestasion pou nou. E les nou aplodi bann la tre for, nou ankouraz. Tou de swit enn inskripsion, parski nou ena mesie Vidal ki pou donn nou plis detay, avek zot. Vini partisipe, pa ezite. Ankouraz zot mem, ankouraz bann dimoun ki akonpagn zot. Nou bizin fer li noumem. Alor, li enn lot lokazion pou gagne, pou nou partisip dan Anou Zwe, ki Minister Spor e Lazenes inn pran linisiativ pou fer, li kadre bien dan nou politik, kot nou le promouvwar spor e aktivite fizik. E mo touzour dir, pena meyer motivasion pou lepep, kan nou tou nou partisipe, bien kontan, bann kamarad minis, bann kawnsil, bann konseye, e bann lezot personn, bann abitan isi. E mo trouve de zour an zour, donk, pe koumans pran plis de konsians lor aktivite fizik e spor. E kouma mo dir sa, li pou ena bann reperkision extrememan pozitif a tou le nivo. Enn pou lasante de lindividi, deziem pou lafami, osi pou lepei, an term ekonomik, an term sosial. Donk, tre bien. Donk, anou zwe. Zot pou sa parti de rugby la, li vreman interesan. Ebien vwala, zot regard le Premier ministre lanse le rugby. Wey! Sa se la direksion, sa se la fors. Touse. Ah, wey, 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 wey. Alor, se minis de Ledikasion ki pe fer enn ese. Siper demonstrasion. Pa grav. An plis, se pa ti de tansion, se osi zot